Laose, changlamo. Ay ticket counter damta changlukige. Melodu wadingang de. Mana changlam lo haiba du tadana anan bulak pangay jarami. Haima, lao, changlasi. Aya, yam pasay sidi. Mahausagi fazaba lekol mayamadu ubada anan ginangganda kanghaudana kupak na set haki. Melodu ikaradu na. Haima, sorry. Ay soy kre. Ay kaisu khandi. Nangi adugumba na tawduna ay buhena nungsihan kre. Aside yang nuslao. Nupi mana harau jabadu ubada nupa madi aduki matik harau jay amuka nupa mana hena aduki matik harau jay. Melogi thamoy daso nupa mabu nuksibagi mami mata krabra. Thank you Anan. Kayo na haisa. Aibu sumayna koiba pubibagi. Prakas kaiga asukoy na loy na rapasa. Aibu sumayna nongmata koiba pubide. Mahagi tabak chin bagira haibati ay sukangde. Ay naso nongmata pubiyo hay na ningay tawrude. Aduga nangondadi karigino kangde. Melo, ay gitamoy na di nang bukanjay. Adumak na nang gitamoy da ay ngonda pibiyo hay ni. Kangde da. Ay ipun sisa. Nungga chapmino ningi. Nunggi damag hingning bapoklik. Anong kaino nang nahayrit ba? Adubo ay sa migi oiga dawri kang na nasada kemta kandabra. Ang yaiso nang sa migi oy kini kang na kawigi nang bodo nung sirubano. Maduso ay kangte. Nang buahan ba ting na jaruba mikup adudagi ay nangi nungsi na tawaduda pungawaw jaki. Melo, nang nangayo haiba matam dufaw ay ngayki. Nang kagtang na inhaktagi lap na chatkino. Ay kay hayo haiba no. Ay haifam kangdre. Nang buso nungsigan no yadre. Ay gitamoy sida ikang hawda na nangi nungsi mami amadi takre. Say, nang kem tatawigan no. Ay manungsi bibagi mami tabi bata. Anong tabiyo? Tamoy duna koydaba mapamaduda. Tamoy duna koydaba mapamaduda. Nangi tamoy du sulay kini. Matam dufaw ay ngay kiki. Say, ay kem takandi. Ay gay babu nanganong sibi bata. Aduna ay apian bati. Asam na hawkre. Namidangi matam ni Melo thongnaw da hangtok duna. Thaza mabu yengjaraga mamon noklingay mamay bema na. Bema, nang bukay daw rino duda. Mama, kem tawde da. Hase, yam na pazaba. Adugi sumiyang lambani. Ado, nang di nga say lakidre. Hayeng do, nang gilikol sanggaba do. Napana, kanamta da haygumsi na. Prakaski family ne. Noy tatom baga, moy karadang oy na tawrasi haye. Icha na supa mena. Hoy ma, ay na babada so hay kibani. Miyamba se, ay kaya pamde ma. Pari. Icha gi apambani. Adubo ni bema. Ngasay, ibungo prakaso yi ahan sing na ne. Lohong basi, handa kita sida tarik leplasi. Kay daruni, sumay na sumlayraga. Lohong binaba tawrasi na kanda hayramine. Hanadagisu hainaraga laybani no ne. Karibu haijaluni. Napanasu hoy haina haikre. Tuzan bada yana kre. Hai, kaino ne. Noy namana chana. Wariga kupthana sari dubo. Moy pabo, karibu ay nige. Ngasay hainabado, ichada sumtam lambanida. Bema, nang nakay kaliba. Moy gidi, tuba pamisini. Ichana kariya mo khaliba hayu tasi. Ima, baba, ay gisu matam khazitang bibiyo. Hoy, ay matam sang na lawkre. Koy malagpadagi prakas na susawri. Makoy ahansing na su lohong base.
thuba pame haiba ai khangi. Adubu baba, aina babadagi laukhiba matam adudi aigi thabaksigi matungina laukhiba matam oiramle. Punsigi laiminagadaba mabu kanano karino khangdana ai punsi lai punsem dorabra baba. Mama ibe mana haima karigi khangloidoino khangdana lairasidi ma karino kanano mapa kari tawi imina ikhongna urabani nupa adu aphaba minisu khanglabasidi aikhoiga sanga tawbada maya mamangda chopkadabasu leitre. Mama nang amukta ngaikho ichagi apambase ai tage punsigi laiminagadabase aikhoiga nate aikhoina pami haidunasu ichana yadrabadi madu ai accept tawba ngamloi. Karino makhoi pabungna haininglibasibo adubu nate aikhoibu mimangda mayase thangdoktuna chatpa ngamgadawribro. Ihe mama hainai haibagi wani nehe matamdi lepnadridana. He ramoi mapa mingondabu aduk luna sutinaraga nacha icha pinasena asuk sangba matamse ngainaraga madu taba yaba wa oiroidamoi pabung. Mama ai suloina khangi nehe. Ha ai ngahakta potharukige wase toklasiko matang swaida ai di khangdeko haibide hainu. Tawrisi yengone he namagi matause sauraga chatkreni he nakhoina masidi ba. Babadi kemta sauningdabra nacha ingonda kemta hainingdabra. Icha thoibi ipana ikaiba chama nanglabasu ipa kaisu khandene he adubune ichana thamoi kaina mittagi pirang sinthana leibadudi ipa yengba ngamloine he ichagi damang ipa leiri hojik su matam leiri namana yadrabasu ipana matam pirine he yengo icha sidi magi character do karino haibadu ichana munna khangto. Baba angaw wisidi adugi bu kapkano sese pigado tahangano. Baba na hojik ta haida ngari dana sese tumna na batawro ipa sune tumuragi yengoi nangi lekoldo hayengdi nangna ahanba oiramgani chaturibasi. Ichana hek ngamdana loidri phawba chatloina chatredana pharese tumthokluroko. Hoi baba asumna mapa thokraba matungda phamung aduda phamduna ningamdaba magum mamitagi pi tarakpa lepkhidre hikna mathamoida ningamdana pena kapchari. Asumna numit adusu hokre somdana ananna ima o palemima somdamta changlo thabak tawribro kaidawregen he nangna ibu lak-lakdana kawrisiba ha. Aduburo ngasise namau nupigi garden ama sangagadaba numit neba adugi ngamta tanasena imabu kawbane. Nangbu maadi haina singnakre adu ada haikidaine. Hoi ima adu orasu kaigino khangde ima ai mabu dum nungsigano haibasu yatre. Thida angaw basidi imagi dine kemta hairoi ichana bu pamlebadi adubune imana haigadabadi hayeng ichana wana leibadudi ima yengba ngamloiko madugi saktamdudine namada yenghalakanu ko icha thoiba imana yengbada nungairoidaba thabakta nachana tawjaroi nachabu thasabiyo ima. Hoi pharise kaidawre haibano adubo ichana haininglibado hairodana. Ngasise pung 12da lao haibani magi garden do sangani na kande ai bazar chatlukige ima magi litnaba furit amatang khudoloina pige khaliba pamba pamdaba haiduna magi wakhalni aigi tawpham thokpa dudi ai tawge khale sida imagi watagena ihe imana bu kari haidoino tawro ichagi apambadumakne ningba thungjaba oyu matam pumnamakta namana mangon pirabani isorgi mafamdane nijaribani
Ichasidi ninghanaba yade. Nupani kaino. Maithirasu nangna nungsizaribi mahagidamaktadine. Thawai tharabasu pamuba laiganu. Ichana aduk nungsiradubu hera. Namalarisi chalo chalo. Ichasidi. Ichagi apambado pangthokluro. Aikhoi matani he. Machagi awaba khangbiba. Ado ai chalukige ma. Pungsisu thengli. Hoi. Yengoi gari gado tapna thokoi bungo. Thida angaubasidi. Kaino aina tawdoisibo. Ichasi hayeng ngauraga chatkadra khanbada wadabasu ngamdre tawrisi. Asumna matamadusu hokre. Melona. Tatomba anandi. Lae changlaklani. Changbu changlai to ibema. Laone nangbo ibema na hangine he. Macha ibema na aibu nuksibibasidi thamoigase chekhairi. As wathi dongangano. Tatomba na bani. Adonan aine nang hanglise. Aigi sangabada setkadaba dresse. Sise Pazagadra khara yengbiyo hage tawbani. Melogi matawdu ubada Tomba ananda yengduna noklaklami. Tomba na. Sigi matangsi yauradi ay thoklamage he. Anan nang tamodi sarga medanga amukta lawburukige he. Bazarda lagi pot layni na ne. Ngasay thilambani. Ibema na amta changlaona amuk laklibani ayse. Mi Bazarda leba misibu nangdi kaidawbagi kaururiba. Aido nangdo laktribrana hangbagi. Phone dum call tawraga hangbadi yadabro. Tatomba laaga khara haraujaba. Aigi dress set kadabado leiba chachirana amuksu khanba aise. Tomba na. Oh, hoi, pharise dudi. Ibema ananga lemina haugadra natraga kamaina tawsige. Iyamba sarhoi lawiro. Ikhoi medamgidi setnabado. Aina ayuk ngantada dum leijarurabani. Adunidana inauside. Yengoi. Nupatho. Nang ninghanaba yade ko. Nupatho haisini. Nang tada chatle ko. Nabani thokpata horo. Aitho. Anan. Kadaino aigi dress lere haiduba. Ai nangonda lebir odi haikide ko. Machaibe magibu. Aina laining matamda adam laigani. Sigidi amo nangondagi permission lawr. Se, laksilo. Aidi ikaw kawine. Kaibano, kay kaurage. Pungse kanghoroi. Nangi makeup tong naba na PM hainabani. Ay lawr kiye ko. Ay ma, kayo bagi haisiloy no. Ay na dum keza ba yasibo. Ngasidine nang se Pazaribadu dagi amuk hena pazaning ba. Se, chango chalo. Ay tenge, lawru kigemta. Asumna anan suthokirami. Melo magi mabukningda asumna khanjay. Kaino, ay nangasi tawrisiba. Mabumikup amata udabada tamoysina karigi wariba. Magi nuksibagi mapamama aigi tamoysina karigi tamlakliba. Asumna mabukningda wahang kaya mahangjarami. Somdana Melogi mama memchana. Karino ngasi ayuki gari kuchina dubo makoy pabok. Mama, nongmagi daw haidoni. Ha, tomba ibani na ne, nachanupigi garden duloy sinabahot na bada, hanggat handa mi unaba chatliba do, aduni. Mi chin ba chinda ba say, daw da laydo ni mama. Makoy pabok, adudi ay loy sinjarok hige. Ibe masina kana. Hay ma, nangbu makeup daw na balak ibro. Chango. Anan, nangalak minari bra. Hoy babo, machay be magi makeup daw na ba milera moy na. Aduni dana, yam na pare. Chango, matagda kakalo. Mama, tinjin biro dana, nachanu bigi managda. Hoy moy babo, lao be ma, som da lao.
Asumna chatnanaba sem saba adu loishinnarakli. Mayamdu gari aduda laigi pochei athum ahau kayasu hapchili. Mayamdu chatlamdagi punglang heklangi. Melosu loisinba loiraduna mapanda tholakli. Mayamdu mamit kuptaba makai nupi mabu ubada. Tombana. Haima, kari kupazano sibo. Anani bungo. Tadomba, mitsi kuptana dum yengninga leiri. Haima, namito kuptrabasu nayadudi umsalu hey. Anan, yarabra, chalasira. Yamna nori. Nang dress to buti pasay. Ha, ay mo noye ba? Tadomba, kaino na nahay sibo. Ay bo. Mama memchana. Anan na ne, lagnari ba ni? Kaday dagi noy ba no ichabo? Noyri, namay gado don lawe. Suktado na, mamitagi mapira chilakpa do ubada. Anando kanghaude. Nupido gi managta changsindo na. Nupido gi may thonga do da makuto thamlaga. Ay ma, ay soy Chris. Ay lanjare ba? Sorry. Anan nibo nang sima mi chatlam dai sida. Machay be ma, gari da tong kalosi. Chat na ba tawrasi. Iyamba, ako'y thoibi se thilamaga adum haidarak lagi. Melona. Ita thoibi, nang suyaw ba diyabani. Dubo, itagi tabak lay haiba duda ay haiba ngamdre. Hoy, ay do. Chat pa yada bagine. Sidagidi kangnarabani na ako'y daanan hoy ako'y adum buladabani. Hoy ita, adudi thok na ba tawrasi. Tatomba, ako'y kara halamagi ko. Hoy, pani bema. Asumna, ngahaki matungda, mafamadu yauraduna, mayampun na tilame. Prakash ki family su yaurakli, adubo, Prakash ti yauramde. Somdana, Prakash na. Dole, biye, se, lehoro ba tingi ba. Ay se, garden na masanga ba chitkadam ne ba. Nang nawalo trasune, ay khangi. Garden do, melogi na tra. Kayam ko'y na, ay ngonda lot kidoy no. Yada tawri nebe nung shibi nang bo. Nang su, ay kondisyon si, kang lagaloy na riba na tro. Lao se, lehoro ba. Halaaga, ay call tawrake ba. Kuidra ba ne ba, ibani, punalay minagada ba. Asi haiduna, Prakash tu mapamadu yaw na ba gari du tawrakle. Yawrabada, layramliba miyamadu ubada. Prakash na. Hi mom. Melogi mama memchana. Melo sida layre. Lao lao. Icha thoibiye, Prakash yawrakle. Cake si kak nga na ba tawrasida na. Hoy ma. Hi, Prakash. Thangi na. Somda tabak ama yada dana. It's okay. Pari. Baba, cake si kaklasi. Tatomba, anan, lao. Asi haiduna cake adu kakre. Melona, mama mapa, Prakash, anan, tatomba. Asi haiduna cake adu kakre. Melona, mama mapa, Prakash. Amadi, mayampum na magta, cake adu ilaba matungda, konglakli ba isay edu tabada. Tomba na. Mayamam tangay biko. Ngasigi ichan melogi nungairaba numit asida isay matang tatoksi. Mayam yay ko. Cake su ontok na hawkre tawrisi. Ngasigi nungairaba numit asida ako'y inaw anandagi isay matatoksi. Yay ko mayam. Anan. Ay, yamba. Ay haitimi. Laonan. Sida kakalo. Melodo anan gi managta changlagto na. Chatlonan. As, ay haitimi melo. Ano, nang naswahara ba ni na ay saklagi. Hoy. Ay isay sakpa yam na haibaso na chade. Soy kiba yawrabaso mayam na ngakpigani. Prakash na. Sakta siga. Lairaba minay sidi. Anan, gitara do paikhalaga, khong do na, isay do sakpa horaklami. Melo, anan na saklaliba isay do taraga, may thongda momonok jay.